Wetin be this? You have to have capacity. No matter how short you are, God have mercy upon us. This man. Really, nigga? I don't want peace. I want problems always. The earlier you learn to be who you are, the better it will be for you. You don't know. See their pants. Eh? Shut up. Go and video them. You say wetin? Go video them. I no dey go, you go. Ah! Wetin you dey talk? That girl wey we video for that compound that last time, no be me video am. You go video this one. Ah. Eh, now. Really, nigga? I got your back. 70 years old man. Buhari! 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 This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? My papa tell me say make I dey hard work, that's why see where I dey now. You dey see am? We just pray. Ah! Ah! Come here! If you run, I go burst your head. Oya, dey come like this. You dey juice? Eh, come here, bring that phone. Oya, dey bring that phone. Bring that phone. Oya, yo, yo, come here! Yo. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. This man. How far? Where the video? As I reach there, na I remember say I no hold my phone. Which kind talk be that one? No be phone wey you use take collect music for that boy hand as we dey come for road. I tell you say I no hold am. You use your phone go video them now. Make me use my own phone go video am. Eh. I say if I use my phone video am, say I no give you, make watch am. Eh, no give me. I go watch am for their side. God, I go watch am for their side now. You go dey burn data. Make I burn my data now. Na your data. Look my data. No be person wey get phone go watch am for their side. This evening you will die. Obi. God have mercy upon us. Another one. Ah! If you move, I go shoot you. Today, 12 now, I go use now as example. You dey craze. Yeah, bring that phone, come here. I say, bring am. I say, bring am. You dey craze. Bring that phone, come here. Eh? iPhone. Yeah, come for here. Come here. You dey look me? Yeah, come here. Eh? You still look me? I go burst your head. Christ of Nazareth. May God not allow them make it. Hope another day. No, na me fuck up. I got the advice from a madman.